Thil dang tampi lah a, tuni kho a iseidoh nom u chu, nungah gollhang adeh a relationship dinmun a um ho, dongma kanei tai ti ho deh deh dinga apoimo le, achungchon a jong ahung lhung ding phat na dongma hin nei ding ho jouse, nungah gollhang ho dinga apoimo thil tampi lah a tuni khon themkhat iseidoh nom u chu, dongma nei hi chonset chu ahipon, ahin akichih theilou le dongma nei jeh hin chonset apunsah thei ti hi isuhmil lou diu ahi. Bible a chun kadongmapa keiya atin ahi. Hichun adongmapa chu dongmanu a, dongmanu chu dongmapa ahidan aseidoh sohkei in ahi na. Mittam kiti hi nungah gollhang jousen athet pen tah le aha bol pen tah khat ahi kit in. Ahinla lungsetna dihtah a kingai, kilungset ho din mi khat dinga bou ahidan hetthem teijin tin pangdet jing diu ahi. Lungsetna dihtah nei chun koi toh kingai a, ahilouva le koi dinga alungsetna achan ham hejing intin, geldoh jing inte. Dei banga kimuto louna um jongle, dettah in amani chu pangdet lhon intin, ahilouva le lungdang jong agel lhon lou ding. Ajeh chu alungsetna chu angaipa, angainu dinga bou apeh jeh ahi. Nati em na? Nadongma khat dinga kigel lha nahile, koima dingin nalungsetna chu homdoh tapon nate. Hongphal kiti hi aphat vangin lungsetna lama hongphal lou ding angaijin, nami lungsetna chu nadongma napeh ahitah le homjal tahih in. Injo le min, lungset homthemnu, lungset homthempa tia nakou kha ding tijat um tai. Hiche suhmil lou diu ahi. Numei kon khat mi phatah tah um chu. Pasal in ahou uva le itiham, mo donbut but jing na. Pasal ho dinga chu kinep hup mo um jing, hitobang ho jong hi aum jin le phat kit lou ahi. Kiven jep ngai na. Ahilou min eihoupi chu iti kahou da ding ham ti ho tobang um jin, hiche kal jong khu themkhat dongma nei hi tenga themkhat hi eima le eima kihetthem ding. Ajeh chu mi ni chu pasal khat le numei khat chu hahouva ahung kihou uva le ahung kingamsum pha, kingailu cheh, kingailu cheh, hung ki close cheh cheh, jat jat hung sohdoh ji ahi ti chu ihesa uvin ahi. Hijeh a hi dongma nei ahitah le hin, ei chu kipha hen lang, kifeng hen lang hijongle themkhat beh ichih thei diu pa chu eimudoh sah uvin ahi na. Lungset homthemnu, lungset homthempa tia min eikou sang uva chu, hiche a hi ichih thei diu ahi. Anina dongma kah a hi kitahna angaichan ahi. Kadongmapa keiya, kei ama a ati hin, dongma kikah a kitahna angaichat dan aseidoh in ahi. Pasal in jong adongmanu chu ama a asim thei a ahile, amanu dinga chu kitah tah a pangdetna hinkho aman ding. Chutobanga chu numei jong adongmapa dinga dettah a pangdet ding angai in ahi. Nungah ham gollhang khat chu, kei hi kadongmapa, kei hi kadongmanu a kahitai, ati thei le, kitah tah a pan alah angai je, ti ahi. Dongma kah a kitah louna hin, hinkho tampi asuhset ahi. Dongma kah a kitahna angaichan, ahilouva le kidei laiya kitahna chun, jinei dunga jong kitahna asohdoh jing theina dinga pan lah angai in ahi. Dongma kikah a kitah louna jeh in, kikhenna asoh in, kikhenna jeh in hinkho setna asohdoh in, hinkho setna chun hinkho kichaina jong ahin sohdoh kit jeh in aboi thou in ahi. Idongma sanga hao jo, ching jo, them jo, namudoh teng, nakitahna, patepna akipan tai ti joh hi igeldoh ji diu ahi. Athumna dinga hi lungset dihtah chun angah hat ne kiti chu ana. Dongma kingai tah khat chun adongmanu, adongmapa chu ama a agel a, kitah tah dongma kah a hinkho ahin man thei le, hichun kichen kah a, numei pasal kah a thenna ahin koi lhon, ahitam, thenna hinkho ahin man lhon ding ahi. Pasal tampin dongma anei teng lungsetna a hebol louvin, setpi din avelal jiuvin, atahsa nopsahna ding bou gel, tahsa nehpeh ding bou gel, numei tampin jong adongmapa chan ding, ahitam, alhaso ding agel mo man a chun, athenna ho ana pedoh jiuvin, aboi lheh in ahi. Lungset dihtah chun Pathen mai aven angah hat joh in, eihon vang iman khel jiuvin, tahsa lam thil bou ive jiuvin ahi. Setna apung tan, dongma kingai, kidei kikah in jong, akitoh kha ahitam. Tulai a hin, akitoh kha lhon tokah a chun, kitahsan louna hi aumdoh tan ahi. Hinlah kichen masanga kitong kha ho jong, hinkho kipana alo dih pouve ti jong hi, isuhmil lou diu ahi. Hinkho kipana alo dih pouvin, lungsetna dihtah kichanto dongma chun jinei kah in tahsa ngaichat hiche, hitobang ho dinmun hi ajamsan jiuvin ahi. Hiche hi athah uvin tuni khun eihon geldoh u hitin, dongma nei ho adeh a. Achaina pen a ikitilkhou nom u chu, dongma nei hon tuni khu, tu phat hi lungset khat dia ingaina, ilungsetna thu seina nikho, ahilouva le iseina phat le nikho hisah ding ahi. Hinla chonset bolna nikho vang hisah lou ding angai in ahi. Dongma koma, nanga kahin, nanga dia pangdet jing ding kahi, tia lungtheng sel a iseina diu nikho ahin. Hinla akijou lhepna nikho, ahilouva le hitia hi alamlouva hinkho manna ding phat hitalou ahi. Gollhang khat in jong hiche nikho hi, nadei nangai nalungset, nadongmanu anga nakitahna, nathenna thu naseina nikho, naseina phat hisah inlang, hinla chonset bolna din nadongma najol lou hel ding ahi. Hitobang nikho, hitobang dinmun hi khonunga dinga lungtup molso dinga Pathen koma natao lhon ding, ahilouva Pathen nabel lhonna nikho le phat ho nahisah lhon ding ahi. Hiche jeh a hi Christian nungah gollhang jousen tu phat nakingai lhon phat, nakilungset lhon phat hi amandan them lhonin, them u hite ti hi achaina pen a iseidoh u hintin, nomtah in kingai u hitin, nomtah in relationship mang jing u hite. Angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.